بسم الله الرحمن الرحيم. Tóile aijja Unit 1, story re saiyum añára. The Wheel, sakka. Pre-reading task. Pre-reading task. Age fore de zimma. Tóile pre hoóde híin odún baiththá mikká aiyóriya, before, previous, híinor maána de deri. Tóile pre-reading task. Task hoóde duty, a duty that must have done. Endilla hodún duty ziín hámaká gorá fore. Hámaká gorá fore de endilla hamor hoóde task. Job mani ham no ne, work mani ham no ne, task mani ham. Task hoóde ham ziín hámaká gorá fore, iínore hoóde task. Pre hoilé before eriya. Tóile pre-reading task. Ene age fore de zimma eriya. Number 1. What is the shape of a wheel? Uggúa sakkar cokól ki? Uggúa sakkar cokól ki? Shape hoóde cokól, surot, nokcó. Shape or maána form, figure, añára endilla hoóito. 2 lombor, how does a wheel move? How, keéngorí uggúa sakka lore, lore, lare. Move mani lorono, move mani larono. Tuñí nize bade loror, I am moving. Yá honókkan laror, I am moving a car. Aññí larir ekkán garíre. Tóile move maána ek zagattún ar zagat loizon, convert. Tóile move hoóde ibá verb estemal óiye, ibá transitive verb o, intransitive verb o. Te move, movement. 3 lombor, which vehicles, hon garí, which kiyólla de choice. Honnán, tuáñre hokkán ciz diyé, object diyé, hér tuñí basí loibá de, honnán loibá hén oderi. Which pen, hon holomma, which pens, mane, do you want, hon holomma tuñí soór, zibá lagibá loibá deri. Which one, honnó, which ones, honnún, hotá ín loi deri. Tóile which vehicles have, hon garí ókkolottu asé, small wheels, cóñro sakka, and which, ar honnánottu have asé, big wheels, dhoóñr sakka. Te yián ki hoillám de bóliya, pre-reading task. Tóile iínor detail ore passage or mazé ki goríbo? Añára explain goríbo. Te yá saiyúm de read, for, the passage, passage ore foro, passage mani ebarot ókkol eriya. Tóile passage or maána ekkán ki asé? Rasta. Góror bútore honó rasta asé diya, e híinore ki hoó? Passage héen hoó. Añára yiántun passage mani ebarot eriya. Amata passage or bútore ki asé? Paragraph. E paragraph ókkol foijjum añára. Yá foóila paragraph loilam. Man has used wheels. Man mani yiántu ki hoiyé? Human being, boni Adomor fuain ókkol. Man, insán ókkole. Yiántu manúic, morotfua manúic noó yá. Yiántu insán, morotfua yó, maiyafua yó. Gura fuain ó, dhoóñr fuain ó. Insán óile óiye, Adomor fuain óile óiye. Óine, man has used, present perfect tense use goijjé yá. Present perfect tense ore use goijjé no. Zibár moksód añára zani toó, ze hammán niki completely gorí felaiyé, hériye use goijjum. Ar zere time diya forer, for loiyóre, since loiyóre, hériye añára use goijjum. Man has, insán ókkole, has used, use goijjé, estemal goijjé, wheels, sakka ókkolore. Mane, in various forms, mane in different shape. Tóile various form hoile hoi, different shape hoile hoi, hotá ekkanire. Figure hoile hoi, form mani cókol, shape, figure. Tóile muktalif kiyór mare, cókolor mare, dhoilla bodhoilla cókolor mare, insán ókkole sakka hoóde inore estemal goijjé. Hotodin goijjé? Hotá nái né. For about 5000 years. 5000 bosóror dháke dháke loti, dháke dháke foijjonto. Tóile about or maana zodi, about or ba zodi gona edde óile dháke dháke. Mane sówa bazibar dháke dháke. About 6 o'clock, about 10 o'clock, about 5 miles, 5 mail, 5 mailor dháke dháke, 5 mailor hañsá-hañsí diriya. Iyaye about 5 years hoilere 5000 bosóror dháke dháke. Mane, honó ekkán cizor mare zodi zin bec ó, híkka de felibo. Honó zaga amar maiyafuain ó asé, morotfuain ó asé. Saá dere morotfuain 90 zon asé, maiyafuain 10 zon asé. Tuñí ki hoiba? Beggún morotfuain en hoiba. Iyaye 5000 bosóror dháke dháke foóñicce, dór noóile 20 bosór hom asé, tó 5000 bosór ekkuwar hoba lagi diri. Tóile 5000 bosóror dháke dháke foijjonto manúic ókkole sakkare hór dhoilla cókol loiyóre estemal goijjé. Kiyé gorar cókol loi estemal goijjé, kiyé mane zeikká ikká gora goijjé riya cókol ki dhilla óibo né beggún? Noóibo. En nohoiyum amattá. 5000 bosóror age en nohoiyum. 5000 bosóror age hoilé ki hoitó? 5 years ago en hoitó. 5000 bosór baade hoitó kiyólla? 5 years later en hoitó. Yá ki hoiyé de? For mani de foijjonto, about mani dháke dháke. Tóile insáne estemal goijjé sakkare hór dhoilla cókolor mare 5000 bosóror dháke dháke foijjonto. Furai giyé ebarot, full stop debelai hotá ekkán furai, arekkán cúru goijjum. Probably, óito fare, añára yamma ki hoiyum? Perhaps, óito fare, maybe, óito fare, tiníyan maana ekkán. Probably, perhaps, maybe, óito fare. The first step, foila kodom, foila hañi. Towards the wheel, sakkar híkka. Towards mani híkka, to mani híkka. Forók asé de, moksód loi zoódde óile to diyum, yían moksód noódde óile híkka, híkka ódde óile towards diyum. Te aññí iskulot zair, I am going to school. Kiyá fonná foijjonto iskul moksód añáttun. Iskulor dháke ekkán dabair duan asé, aññí zaide dabailla, te maincé fusárle añáttu ki hoór, hoór zodde, iskul híkka zomodde, híkka te ki fonná foijjonto zadde né? No, dabailla zadde. Héri ki hoibo? I am going towards school, héen hoibo. Tóile probably óito fare the first step, foila hañi, towards the wheel, sakkar híkka. Toi yián óilde foila hañi hoilé yó subject. The first step, yián subject. Subject hottór dhoóñr mikká subject ói giyé, lamba subject. Probably the first step towards the wheel, yián subject. Was, verb to, verb to be, to be. Tóile foila hañi sakkar híkka accíl. Kiyór accíl? Sual no, yiánor accíl de diya. The use of rulers, mane gorar estemal, gora ókkolor estemal. Te gora ókkolor estemal. Placed, ze gora uore raká gil, ín hoói diyé. Ibár óilde, mane adjective phrase. Tóile rulers which were placed. Tóile gora ókkolor estemal, ze gora ókkolore raká gille. Hoór raikké de, under the thing, ciz ókkolor nise. Mane, ciz ókkol nize kiyólla raikkó de, to be moved, cizoré laribálla. Thing to be moved, ciz ókkolóre, cizoré laribálla. Ibá ki hoilam añí? Adjectival infinitive phrase hoiyé. Grammar hoi félaiyi, part 2 marin sai félaiba. Tóile yián ki buzílam de? Óito fare foóila kodom sakkar híkka accíl gora ókkolór estemal, ze goráre raká giyíle ciz ókkolór nise lara zaibálla. Ene, fore ki ekkán. Te yala arekkán cúru gorér. Full stop fore ki hotá ekkán fore arekkán cúru gorér. Ya tuáñre ki dahár, goráre estemal goijjíle híinoré hoilla hoilla goijjíle híin dahár. If you place, zodi tui rakós, a fairly heavy box on a table, yián óilde if clause. You find difficulty in pushing it along, yián óilde main clause. Tóile if clause loiyóre, main clause loiyóre dinúa simple present tense óiye to. Tóile zero condition. Zero condition or mazé ki faida ki asé de? If clause zodi fagi dóile main clause hámaka fagore. Yián faiyí no? Te yattor giya sai, translate sai Rohingya. If you place, zodi tui rakós, a fairly, yián to fairly mani kafi. A fairly heavy box, kafi bor fiti, on a table, uggwá table or uore, ekkán table or uore rakós, zodi rakós. Corot failam, condition failam. Te ragile kende? Illa diya. You find difficulty, tui fabi muckil, yáni tui ót goribi muckilore. You find, tui fabi mani tui ót goribi, tottú ót óibo difficulty muckilore. Sunnot rakile muckil ót óibo niki? Ham gora foribo, hoóñtte óibo de, in pushing it, thelonor mazé híbare, fiti híbare, along muúmikká. Muúmikká thelibi dua, híya muckil ót faibi de eri. Añí fiti uggwá table or uore raikki, añáttu muckil óibo ni, añí górot boi tákile házira kuri dile hoóñtte óibo de, rakí baade thelot dóile faibi de eri. Muúmikká loi zabar dóile tóile muckil faibi de eri. Loi zai no faribi tui, héilla bor jinis uggwá faribi né? Lari dó no faros, theli kin gori nibi ere. You find, tui faibi, difficulty, muckilore, in pushing it along, híbare muúmikká thelonor mazé, push mani thelon. Ammatta push or baade along aiyé dóile muúmikká loi zon. Tui fabi muckilore, híbare muúmikká loi zonor mazé. Muckil fabi. Kiyólla bor jinis hísabe no fari, theli no faribi tui. Theli no tottú ekká bor óibo. Keñra mazé dóra óibo, hóraf óile. Tóile ki goittám yala? Añáttu bor jinis uggwá loi zai forer. Sundukor luwar fiti uggwá añí kinní. Ibá loi zai forer, hanot tuli no farir, góro nai. Añáttu górot loi zai forer, ki goittám? Ó, toré ekkán surot dahái di. Surot ki? But, kintu. Ó, muckilottu basar diya. If you put, zodi tui rakós, a number of pencils, a number of mani goinna soinna hoók gorí. Ibá countable noun laiye dua. Amount of kalla uncountable noun laiye. A number of pencils, goinna soinna hoók finsolore. Finsol mani añára holom loi lekí de finsolore finsol hoiyé ba, pencil hoiyé. Ín ekká siyon de gura deri. Tóile gasór bóta dóile ín ekká bóta deri, híddu eskon de duníyar pencil, tará ki hoó pencil hoó deri. Mane añára Rohingya hotár mazé cóñra cóñra asé, ín ore ki hoó, thenar hoóñsi hoói, bódda óile ki ekkán hoiyúm, bódda óile hodda hoiyúm deri, gora hoiyúm, hodda hoiyúm. Añára Rohingya hotár mazé hoór deri. Or hoiyóre other round rods, oinno gulguilla rod ókkol. Héen hoiyóre honó pensilor honó maana boyan goijjé de no. Yián kiyál goijjó, or hoóde íbaye duníyanoré forók goréde. Añára eén hoóide, iín saá náki kofi? Is this tea or coffee? Iín saá né náki kofi? Ére kofi loi saá loi uggúa náki? Noó to. Íte Ahámmod né náki, híte Ahámmod náki Khaled? Is he Ahmad or Khaled? Yián yáto kela óibo noóile ki óibo, tuffá óibo, mani, tuffá mani sef óibo deri. This is a banana or an apple? Apple. Ibá noóile sef óibo, noóile tuffá óibo. Tóile húlasa mazé or don mani, or age adde fisé asé dé tará ki eddúilla no forók en goddé. Yían or diyé dé, zudi eddúilla tóile an dito. A number of pencil and other round rods en hoitó. Tóile ki no goríba, pencil ottún, English walaye, cóñro cóñro asé dé hóla inoré pencil hoiyé, bodda bodda gas hodda asé dé gora asé inoré pencil hoiyé. Yián tarár hotá, tarár ki situation, tarár language. Añára or hoiyóre mana no loiyum, kiyál goríba. Pencils, mane, hoggúa goinna soinna pencil, bodda hoggúa nai. Or other round rods, yáto oinno gulgulla rod eri, luwar hóla. Keén goittám, hor rakítám? Between the box and the table. Fiti ar tebilor mazé rakíle, yián óilde if clause. Toi ki hoiyé dé? If you put a number of pencils between the box and the table, zodi tui rakós hoggúa luwar rodoré box adde tebilor mazé, tóile tebilor mazé dile box uore óibo, mani hoñsi asé dé, hoñsi luwar rod asé dé, nise óibo dé. Toi yián goillé keén óibo dé? Yián goillé keén óibo dé hoór né? The box can be moved. Box uare lari fare easily, asani gorí. Tóile ibá óilde conditional type 2 óiye. Zero condition no. Kiyólla can be moved, the box can be moved hoódde yián main clause. Héçe can aiccé. Can aiyók, could aiyók, may, might, ze honó uggúa modal verb ailé buzíyon de ibá conditional type 1. Toi conditional type 1 or mazé ze ekkán main clause asé yián fa zonna mumkin acá bec hissá ummaidde. Hámaka fa goré no yián. Toi lari faribí, óite fare 10 moinno lari faribí né? Lari no faribí de zuya asé de. Ar zodi luwa diyó siri, rasta tera mera mikká, ya murar uore mikká ura uore tuli faribí né? No faribí. Hé mikká mikká óile faribí deri. Hér suzuk asé en hoddúa, bor acá asé. Hámaka faribó de no ya bara. Tóile the box can be moved easily. Box uare lari faribó asani gorí. Can be moved, in passive óiye no? Age hoi félaiyi, mata no foribó. Yar ekkán tai ar full stop ói giyói. Large rulers, bodda bodda gora ókkol, large, large mani dhoóñr, huge mani dhoóñr, big mani dhoóñr, great mani dhoóñr, mane large rulers, dhoóñr dhoóñr gora ókkol. Dhoóñr dhoóñr gora hoóde hottó dhoóñr. Héen ói tuáñre cíañi der, such as, such as, such as mani zindilla, héen ekkán no ói, zindilla, zindilla bagor dhoil. Hoóde bilai hoóde hondilla, hoóde bagor dhoil, zindilla bagor, bagor cokol, bilai cokol dhoil, bokka dhoóñr, bokka cóñr dhoil. Ene zindilla kata no ói na. Large rulers, dhoóñr dhoóñr gora ókkol. Such as, zindilla, tree trunks, gasór hár. Trunk hoóde súra táiya asé, háñti súra táiya trunk hoó. Híla dabba asé diya, añára gari gúrar mazé fiti nái, garir mazé fisóttu muúntu na, e fiti hínoré trunk hoó. Arekkán trunk hoóde Añárar decór mazé gasór maza asé de, ziín niki hár ói zagói de, boddo óile gas, ziín loi añára thúni banai, tokta banai, hór gasór thúni, e maza yíanore, yíanore trunk héng hoó de re. Zendilla tree trunks, ki asé, gasór hár asé, gasór maza asé, ene fúrai giyé. Such as tree trunks hoó de yían ebarottú bar kúle, yían ekkán large rulers or maana boyan goijjé de. Te añára ekka hoó de immoi, large rulers were needed. Need mane ki? Dorkar. Needed, verb three ainné, were ar de was or bade verb three aiccé, tóile needed ibá verb three hísabe, passive hísabe estemal ódde noó yá, yíantu adjective hísabe estemal ódde yá. Tóile large rulers, dhoóñr dhoóñr gora ókkol, were needed, accíl dorkar, accíl zorurot. Kiyólla zorurot accíl de? Dhoóñr dhoóñr gora ókkol, to help, modot goríballa, to move, laribálla, the heavy blocks of stone, fattór bor bor ki ókkol, hodda ókkol eri. Rohingya to añára block mane hodda hoitám né, pat ókkol hoitám, pat, pat, luwar pat. Ar na it asé ó, luwar pat ókkol eri. Tóile blocks of stone, laribálla, ene bor bor luwar ki ókkol, pat ókkol, luwar hánda ókkol, faribó to. To stone bade ki diye, which were sometimes used. Tóile were loiyóre used loi aiccé noó yá, ibá ki passive óiye, simple past. Which mane zibáre, zibá mane honnó. Stone loi which loi dháke noó né, ze fattór guáre were used, estemal gorá gil, en noó yá, block ore, fattór noó yá, ar fattór block eriya. Tóile blocks of stone hoó de yían gura ekkán ebarot. Tóile ze fattór bor bor block ore estemal gorá gil, sometimes, honótte honótte, in building, building or mazé. Tóile ziín niki bor bor fattóror ciz ókkol building banamma estemal gorá zaibo, híinore laribálla bóliyore dhoóñr dhoóñr gora ókkolor ki accíl, zorurot accíl. Ehón bóli nái niki? Ehón asé. Ebar ekkán fúrai giyói, arekkán saiyum yala, incállah. Yá ki hoódde faro né? Tuáñre test gorí saito hoódde yala. Test gorí saito hoódde. Inde añí, kitab alai hoódde inde añí toré hoói félaiyi. Tui biccác no gorór bálla. Tui ekka test gorí sa, hoógga fiñol tiñol loiyóre, tui ekka gorí sa na. Accá, goillám ere. If you try, zodi tui kucíc gorós, zodi tui zodi test gorós, this, yíanore, añí hoiyí de hotá yíanore, with a box, uggúa fiti loi, and some pencils, ar kessú fiñcol loi, uggúa hoógga fiñcol no laibo né, hoógga hoóñsi laibo to, hoógga luwar rod laibo to, gorós dóile, te you will find, tui yó faibi. Te yián conditional type 1 óito. If you try this, zodi tui kucíc gorós yiánore, with a box and some pencils, ene kessú, mane ki loiyóre, uggúa fiti loiyóre, ar kessú fiñcol loiyóre, tóile main clause ki aiccé? You will find, tui faibi. Tui faibi. Faibi mane tui dekíbi, en hoódde re. Tui dekíbi, añí zeén zeén hoiyí héen héen faibi, zeén tui dekíbi. Fúrai giyé hotá. That hoiyóre hotá arekkán cúru, kiyal goijjó. Tui hílla goródde óile tuttú zodi fiti uggúa yá dhoóñr ekkán bór jinis ekkán loi zaibóre ek zagattú arek zagat, hanót tuli no farór, goóro no farór, ki goríbi, toré ekká rasta dahái di añí. Añára de hín gorí gorí aiccí yá. Tui de toré ki gorá foribó faro nottú? Example sai. Añáttu zodi bór mikká uggúa zodi fiti loi zaibóre, saijjinna fuzariya. Añár decór mazé dhoóñr dhoóñr fiti ókkol nái no, loi zaibóre. Ki goijjum añára? Gorar de mosón tinnó gora búa gorai di. Te gorar uottú zodi añí fitúa búa gorai di dóile ek matá tuliyóre gora gola dile, thélam maile gorar uottú uri zaibo to. Te gora zodi fak háile fiti muúmikká zaiboi, gora fissá no zaiboi. Ek fak ena dibo de goraye. Noóile dui fak di faribó, tin fak di faribó, tin fakor mazé de gora fissá zai zaibói. Gora fissá ki táa foribó né? Gora muúmikká zailé yó, fiti ekká bec soliyóre fiti muúmikká zaibói. Te gora fissá neli zaibói. Te gora fissá neli zailé goi, muúntu fitiye fori no zaibói, fori zaibói. Te yá ki gorá foribó? Yá sairgúa dilam. Gora thílira. Thílir dók tomar goraye fakkara. Gora fakkále no zaibó de, no fakkále kiyólla zaibó? Fakkar dóile fisóttu uggúa neli giyói. Neli eggúa homi no zagói, fisór íba toratori loi motottú muúntu bejai diya foribó. Arekká thílibi, zedé muúmikká thílibi, eto gora fissá uddú nelibó, hín toratori loi muúntu diya foribó. Héngori héngori tui lamba rasta loi zai faribi deri. Tóile yá toré hoódde that. Ki hoiyé de? That. Yián de cúru no. As soon as. Iín ma kitab, tuáñr kitab saiyóre otto iba attún iín diya no foribó. As soon as mane ki? Zeddúr toratori fare héddur, héen no yá. Mottor. Aññí zai mottor agi goi. Aññí ki bole? Aññí zai mottor agi goi. Aññí foóñsi mottor agi goi. Aññí hái mottor duñr di. Aññí fulic aññí mottor duñr di. Te mottor hoóde yíanor maána hontú loi Rohingya tar. As soon as, yá sai. That, ki buli hoilé, ki goribi hoór tui? As soon as the box has moved forward a little. Fitiwa muúmikká túra lori mottor. Fiti de muúmikká loribó. Muúmikká túra lori mottor. You have to take, tottú luwa foribó. Pencils, pencilore, from behind, fisóttun. Fisóttun loiyóre boi táibi né ki? Boi no tákis. And put them, rakíbi pencil híinore, ar motto in front, muúntun. Fisóttu loi zaibi, muúntu dibi. Fisóttu loibi, muúntu dibi. Eén eén gorí górot foóñsibi goi tui. Eén hoiyé de kiyál goijjó, ebar de buzá foribó. Amatta sai. If you try this, zodi kucíc goros yián goríbolla, with a box and some pencil, you will find, tui dekíbi, tui faibi. Faile tui ekká ham gorá foribó. Tinnó diyóre thíli boi táile no óibo re. That as soon as the box has moved, boxuwa lori mottor, forward a little, muúmikká túra, tottú wajib óibo, you have to take, tottú luwa foribó, pencil, pencil, pencilore, from behind, fisóttun, fisóttu loiyóre ki goríbi de, górot zaibi ki de, górot no zais, and put them, híinore rak ar motto, in front, muúntun. Yá paragraph uggúa furaiyé. Yá paragraph arekkán foriyum incállah. Sai. After rulers came the invention of the wheel and axle. Wheel mane sakka, axle mane hoñlari. Duwá sakkare lagai diya óile hoñla diya no foribó na, hoñla diya foribó. Íbar óde axle. Hotá buzí to, garir mar asé to, asé. Tóile axle mane buzír, hoñlari. Ín oro hoó di dóro na. After rulers, gora baade. Gora zomana furai baade ri. Came the invention of the wheel and axle. Sakka ar axle-or niyola aiccé. Came mane aiccé deri. Yián to came mane happened óiye, héen hoódde. Happened. Tóile ere saiya. Happened, ziba asé ziba verb. Invention of the wheel and axle, iba subject. Verb age aiccé né, subject fise aiccé. Wa foittó hondilla. The invention of the wheel and axle came. Axle adde wheel-or ijad, niyola aiccé after rulers, ruler-or use-or baade, héen wa foittó no, subject fise aigiyé, yá hín goríba. English ola illa ainné hín goittó hoódde. Añára ki hoi? Said Ahmad, hoiyé Ahmad, illa story mara añára kitab olo mona fai. Said co co, said age hoi, se said iri, said age hoi, verb, subject, verb one, verb two re, te baade subject or fise hoi. Te illa hoi deri. After rulers, ruler or estemal baade, came, came mane happened, óiye, the invention of the wheel and axle, wheel adde axle or kiyóre niyolare. Invention mane ikhtira, niya niyolon. Yián furaiyé. Furai bade arekkán hoiyum. The wheel turning, mane sakka fakka, around a fixed axle, mane fit goijja, setting goijja, mane fix mane setting goijja ri, like lagai diya ri. E lagai diya axle or sari dagottún sakka hoóde fakka. Kiyólla hoóde agede gora aiccé, sakka aiccé, sakka hoóde ki goré? Gangor mazé maincór no gede nai ne, gari gura nai de, endilla de far ól asé to, hére buzar diri. Ere ki toóno maincóre ki buza foribó niya? Toóno maincóre buijjá, sóge dikké. The wheel turning. To the wheel turning hoóde re, sakka ziba fakka. Tóile ere ki accíl? Which is turning. Which is turning. Noóile present continuous ódde óile, turning zodi verb ing ódde óile, ibá gerund noóile, adjective noóile, te present continuous no ne. Tóile is, am, is, are in hoóre. The wheel is one with ne. Wa hoitto. Inore English ola ken goré de, mane cancel gorí ore baiththá gorí félaibo. Te añárattú buzá foré deri. Inore hoó deri, adjective phrase hoó deri. Te the wheel which is turning. Sakka ziba fakka. Hen no ya? Tóile añí sakka fakka round a fixed axle. Setting goijja, fit goijja, laiggá axle or sari dagottú fakka. To fakka de sakka híba, axle fakka to axle hoóre abar. Axle hoóde híba gari ma laiggá ri, hola híba. Gari mane cart, ere cart hénge, CART, cart. Cart hoóde tuñí mane gari zekkán hák asé, hák yíanor hoódde ri. Honó gura gari, goru gari mazé zekkán tattá tattá banaiyóre falong banai diyé, cúdu yían buli noó yá. Cart hoilé arobiya buli, Arobi mazé arobiya en hoó. Ar zedún niki manúic ókkolor biyari maincóre théle duwa, ere kurusi ekkán nái, sakka ola, híanoré arobiya hoó. Te éilla zedún mane sakka lagaibá ri tuñí, híin beggún ki? Cart, gari ri. Tóile yíare sai, a fixed axle, setting goijjá ki axle eri, which could itself be fastened to a cart. Fastened, verb three no, be aiccé, indi could aiccé, tóile passive no óiyo, tóile mana hoilé itself mane ki? Nize baze. Tóile yala, which hoiyóre ibár tóle córe ziba re, which mane ziba, ziba re, ze axle re, could itself be fastened. Fasten mane bañdon. Yián to fasten mane join. Join gorí don. Illa setting gorí, set gorí don, mane lagai don, milai don. Yián to join or mane loim no. Ze axle luare mila diya giyé, mila di faijjé, itself nize baze, to a cart ekkán garir híkka. Yáni axle ziyán asé yián garir zekkán hák asé, hák loiyóre mozbut goríyóre baní diyé, ngoddo mila diyé. Te mila diyé de itself kiyólla hoiyé, nize baze kiyólla hoiyé, añárar decór mazé añára ki gorí, mosolan ki gorá foré? Intíno, mani dinimikká bonni diri. Mane keñsal wár dhoilla dinimikká bonni diri. Hogó musmar hóci de diri, hogó musmar hóci diya foré diri. Héde ki, giya diya no foré, mane zaba diya no foré, zaba diya no foré. Untú zagare borabor bana raikké, ibá lagai di motto fit ói giyé, fit ói giyé motto lagi giyé. Duwá uggwá musmar musori di motto ói giyé. Amattú híyan lagaibálla buli arekkán ciz gorá no lage. Héen hoddúa itself. In passive óiye no, e ze axle niki gari ma lagai dibo, ziyánore ene milai di faijje nize baze, nizore nize, nizore nize, ziyánore milai di faijje to a cart, ekkán garir híkka, garir hákor híkka ri. Tóile fastened mane bañdon, fasten mane join or mane iye. Such as, zendilla, you have often, tuáñra, you have often seen, tuáñra beicca deikkó. Buzí faijjó to? Ei yáñt aiccúm. If you, accá, if the road is rough and stony, ibá óilde if clause. Zodi rasta ene théla-mela óile, rough, rough mani hócicca. Burá maincór gaa hócicca no né, índare ki hoó de rough. Thelthellare ki hoó? Smooth. Zodi rasta hócicca óile, and stony, ílla fattóri óile, mane fattóri zomin eriya, uñsol nisol di fattór gua dile ekka sakka rakí mane beggún hoó zaiboi. Uñsol nisol dóile, ettór maze main clause, main clause or maze ki hoór? Wheels pass. Sakka ókkol guzore, sakka ókkol sole. Over the stones, kiyór uottún? Fattór uottún, ílla théla-melar uottún. Tóile yala more uggúa ira, mane ibá ki asé? Comparative ibá. More easily, beci asani gorí sole. Than rollers can, than rollers can pass. Mani roller-e guzori, soli fare de, híyattoró beci asani gorí yóre sakka ókkol soli fare. Tóile yián óilde zero condition. Kiyólla, if the road is, is di to present óito, simple present. Untún wheels pass, pass or verb one, inde simple present. Tóile fattóri, rasta fattóri óileyo, théla-mela óileyo, sakka fattór uottún sole beci asani gorí gorar estemal ottú aró. Yián ói zaibo, yián tóile ekin. Kintu ekkán hotá asé, solo dói eri, gura gura hodún, saikelor sakka ki solibo né, fattóri zominor maze dhoóñr muúntu fattór gua boille, foille mottor bazi zaibo. Hoóde especially, hás gorí, if the wheels are large, zodi sakka dhoóñr óile, sakka dhoóñr óile solo diri, sakka zodi bodda mikká uddú óile fattór uottún zai fakka zaibo. Cóñro uddú óile fattór dóri felaibo. Especially, hás gorí, if the wheels are large, zodi sakka ókkol bodda óile. Tóile macállah, paragraph duwá foillám niya. Incállah, areggúa part foijjonto lamba lamba hoóñtte forit. Buzíballa kucíc gorim incállah. No buzó de óile comment or maze zanaiba. Ere grammar e zinilla hoór, kaida zinilla hoór, mana hílla tuli de, yián kiyal goriba.